Okay, kita bersama dengan Zulfikar, komposer yang tak asing lagi. So lama kita tak jumpa dan ini first time pun kita berborak-borak tentang perkembangan terbaru beliau lah. So apa cerita sekarang ni? Katanya nak mahu melebarkan sayap artis-artis kita ke Filipina. So ceritakan sedikit lah. Sebenarnya saya sedang membuat sesuatu yang jarang dibuat oleh orang. Kalau sebelum ini kita selalu berkolaborasi dengan Indonesia, dengan Singapura, dengan Brunei. Ini dalam kelompok bahasa yang sama. Jadi kenapa tidak saya cuba membuat sesuatu yang lain sedikit, memandangkan kita di Malaysia ini mempunyai ramai orang-orang Filipin yang tinggal di sini, maupun kalau terutamanya di Sabah, sebahagiannya itu adalah kelompok keluarga Filipin. Artinya bahasa pun hampir serupa. Jadi saya cuba mencari sesuatu alternatif bagaimana saya kalau mengadakan satu kolaborasi dengan penyanyi Filipina. Dan pada masa yang sama juga kita cuba menjual, memperkenalkan produk-produk kita, misalnya dari aspek music, arrangement, penyanyi dan penciptaan. Jadi dalam kolaborasi ini saya sudah memilih ada 3 orang artis dari Filipin, Nikki Bacolod, Dia dan Grendel. Itu untuk penyanyi perempuan. Tapi pada masa yang sama juga saya ada ambil penyanyi grup, kumpulan Frio, mereka juga popular di sana. Dan untuk yang pertama ini saya menamakan buat masa inilah saya panggil Pinay Lullaby. Menggabungkan artis-artis perempuan daripada Filipin, di mana mereka akan menyanyikan juga lagu bahasa Melayu bergabung dengan penyanyi kita, dan pada masa yang sama juga akan ada juga lagu Tagalog tapi bergabung juga dengan artis dari Malaysia. Jadi di sini ada 2 hal lah. Jadi kita tidak mahu diorang saja yang dikenal di sini, tapi mana-mana yang sama juga kita membawa artis kita untuk diperkenalkan ke Filipina. Dan macam mana macam mana kolaborasi ni bermula? Sebenarnya apabila ada teman saya di Filipina memberi idea kenapa tidak menggabungkan artis Filipin dengan Malaysia. Memanglah dia kata bukan bahasa Melayu, tapi dia kata ada lebih baik sebab ini sesuatu yang tak pernah berlaku. Jadi gabung je dia kata. Jadi saya pun menghubungi ada beberapa rakan di sana, dan kemudian saya mengadakan uji bakat di sana, dan di samping itu ada juga kenalan yang saya kenal daripada Facebook dan sebagainya. Dan akhirnya terkumpul mereka ini. Jadi pada bulan lepas kita adakan pradengar lagu-lagu mereka di khalayak orang Filipin di Manila. Jadi alhamdulillah kita punya duta Malaysia di sana pun hadir, dan kebanyakannya major media dan surat khabar dan TV semua datang. Dan mereka teruja, why? Dia kata, kenapa memilih penyanyi Filipin sedangkan mereka bukan bahasa Melayu. Saya kata ini ada sesuatu yang agak berlainan, tetapi saya rasa ini ada satu gabungan yang cukup baik sebab orang tak pernah buat, dan saya rasa lebih baik kita membuat sesuatu yang jarang dibuat. Dan akhirnya ada beberapa orang sana, karyawan dan juga beberapa orang mengatakan, sebenarnya dia kata we like Malaysian music, disebabkan dia kata dia punya quality very good, mixing dia very good. Lihat, kita tidak tahu sebenarnya orang luar melihat kita punya muzik bagus. Kita je sebenarnya yang tak nampak sebenarnya muzik kita bagus. Jadi apabila produser di sana dan karyawan di sana mengatakan begitu, saya bangga sebab saya kata wah. Sampai mereka kata okey, yang produk ni Mr. Zul akan mixing di mana? Saya katakan akan mixing di Malaysia. Wah, itu mesti dikata produk bagus. Sebab dia kata lebih bagus buat mixing sana. Sebab dia kata lebih bagus sana. Jadi saya kata, iya ke? Ya, better you apa di sana. Sebab malah penyanyi pun bercakap macam tu. Jadi saya rasa cukup berbangga sebagai orang Malaysia. Sebenarnya kita juga sebagai orang Malaysia harus berbangga. Sebenarnya karyawan di sana memuji kita punya muzik, kualiti kita. Jadi kenapa kita boleh abaikan, kita kata muzik kita tak bagus? Sebenarnya muzik kita bagus. Okey, bila ada kolaborasi macam ni, sebab sebelum ni tak pernah lagi orang buat daripada artis Malaysia pergi ke Filipina, dan kadang-kadang mulut-mulut jahat lah orang kata kan, bila dah artis-artis di bawah naungan Abang Zulfikar
tak adalah popular sangat pun. Bila mana kenapa perlu dibawa ke Filipina dan kenapa tidak berusaha untuk orang kata memberi nama dulu mereka atau memperkenalkan mereka secara gah di negara sendiri. Okey. Sebenarnya apabila kita lihat perkembangan yang saya buat dulu, dari dulu sampai sekarang, saya sudah menggunakan beberapa strategi promotion. Sebagai contoh seperti yang tadi tu, saya pernah ada artis yang saya promosikan di sini dulu, besar di sini dulu. Dan saya pernah juga ada artis yang saya gahkan dulu di Indonesia. Budi pun ingatkan, seperti misalnya Farawida dulu. Orang tak tahu di sini, tapi saya sudah berkolaborasi di sana dan sudah membuat satu edaran di sana. Dan akhirnya orang sini baru kenal. Wah, dia sudah keluar di Indonesia, wah bla bla. Orang kita baru ambil perhatian. Jadi seperti ini juga. Saya mengakui artis saya yang baru ini adalah orang-orang baru, dan kenapa tidak saya coba memperkenalkan di luar, dan kemudian pada masa yang sama mereka akan turut dikenali di sini. Jadi kita berbalik kepada album kompilasi yang dilancarkan tahun lepas. Macam mana perkembangannya sekarang ni? Berapa jumlah yang terjual dan juga rangka promosi lah untuk apa orang kata memperkenalkan lebih lagi di stesen radio dan sebagainya. Okey, untuk pengetahuan anda, bermula daripada bulan lepas sampai bulan ini kita sudah tour ke seluruh radio di Malaysia. Pada masa baru juga habis minggu lepas untuk tour yang terakhir, dan pada masa yang sama kita memperkenalkan artis kita pada mereka. Kita bawa mereka untuk acara-acara di mall. Itu antara beberapa strategi yang kita sudah rancang, dan terusnya ada lagi beberapa strategi yang kita sudah rancang. Misalnya bersantai dengan artis di Pulau Langkawi, dan juga pada masa sama kita ada showcase bergerak seluruh sebenarnya sedang berjalan. Dan kalau kita lihat daripada perkembangan digital download, artis saya ini alhamdulillah setiap minggu mereka boleh mencapai 10,000 download setiap minggu. Jadi besar kan? Nah, cuma orang tak berapa tahu. Sebab apabila kita lihat, kebanyakan lagu-lagu saya adalah lagu-lagu tema drama. Jadi apabila lagu tema drama, ramai yang mendownload disebabkan itu. Tetapi walaupun di beberapa radio yang besar tidak memainkan, tetapi alhamdulillah lagu-lagu mereka dimainkan di semua regional. Jadi oleh kerana pada masa yang sama kita cuba juga mempromosi di regional sebagai alternatif untuk mempromosikan mereka. Jadi kita sebenarnya ada beberapa. Jualan CD pula macam mana? Jualan CD buat masa ni kita tidak bertumpu sangat dengan jualan CD. Sebab kita tahu jualan sekarang ni pun mana-mana artis pun tidak terjual. Tetapi kita akan jual masa mereka buat showcase atau promosi bergerak Okey bang, kita tanya tentang Anwar Zain. Yes. Anwar Zain di mata Abang Zulfikar macam mana? Saya sebenarnya salah seorang peminat Anwar Zain juga. Walaupun saya ini adalah seorang yang agak fasih untuk memilih, tapi saya hormati cara beliau membuat album. Cara dia mengumpul material, dia tidak memikirkan tentang apa orang cakap. Dia memikirkan yang terbaik untuk dirinya. Jadi kalau kita lihat album-albumnya, saya membeli album dia. Jadi ini adalah salah satu antara artis yang eksklusif bagi saya. Dia eksklusif, jarang ditemui. Kita bercakap tentang eksklusiviti Anwar Zain. Apa pendapat abang? Saya rasa ini adalah satu yang baik sebenarnya. Sebenarnya pada masa yang sama memberi ruang pada kita agar jangan terlalu murah sangat. Kebanyakannya apabila kita lihat terlalu banyak artis kita yang terlalu terlalu banyak terlibat dengan acara-acara free. Acara-acara free, kemudian dengan harga yang murah-murah, dan kemudian di mana-mana boleh jumpa. Di kedai makan boleh jumpa, lepas tu di TV ini boleh jumpa, di sini boleh jumpa. Jadi itu tidak ada eksklusiviti. Sebenarnya perlu ada sedikit eksklusiviti. Kalau kita lihat bukan itu sajalah. Kalau kita lihat pun back to feature, artis kita zaman dulu jarang kita jumpa di luar. Kalau kita bercerita dengan diorang pun, mereka terlalu menjaga diri mereka sampai susah mau jumpa. Jadi kalau orang jumpa tu, wah, mereka macam sekarang pun banyak di YouTube kan. Orang peminat boleh tengok sendiri dekat YouTube, dekat Twitter apa semua. Macam
dah tak ada eksklusiviti langsung dah. Bagi saya yang digital tu tak ada masalah. Misalnya dari aspek digital ataupun keluar visual tu, itu tidak masalah. Tapi yang eksklusif yang kita masukkan ni apabila di luar kita melihat dengan begitu Banyak sekali macam dia sayur terlibat dengan free show acara ni. apa jadi saya rasa perlu ada seperti ini. Saya hormati dia mempunyai pemikiran seperti itu. Saya rasa kita sebagai artis pun perlu ada itu. Cuma peringkat awal tu mungkin kita akan terlibat dengan banyak cara. Tetapi bila kita di atas satu standard, kita perlu menjaga kualiti kita, penampilan kita dan juga eksklusif itu. Okey, abang peminat tegar Anwar Zain. Mungkin ada 1, 2, 3 lagu yang mungkin jadi orang kata siulan lah. Oh, selalu. Antaranya. Lelaki ini yang selalu mencintaimu. Itu sebenarnya banyak lagu yang saya suka sebab saya rasa dia antara artis yang membawa lagu dengan penuh jiwa. Ucapan sikit untuk Anwar Zain. Kepada Anwar Zain, saya ucapkan teruskan perjuangan anda seperti saya berjuang juga. Cara anda yang fikirkan terbaik, teruskan.